Horas ma di hita saluhutna. Manang di dia pe hita maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan hita saluhutna. Jadi, tip di na mandok hata, molo tingki taon baru, pas nuaeng on taon baru on, lagi di tangka dongan sundut na poso. Songon bohal di hita. Jadi songon on ma tutorialna manang hatana. Warung acara keluarga, baik di jabunta manang na tu jabu ni angka tulangta pe rupani. Songon on ma hatana. Mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. I ma di siala asi dohot holong ni rohana na mangaramoti hita saluhutna. I ma di siala marhahipason do hita tong sian taon naung salpu, i ma taon na buruk i, 2021. Gabe boi hita tutu taripar, i ma di na mangebati taon na imbaru, taon na pinasupasuon ni Tuhanta, i ma taon 2022. Jala tongtong hita tutu marpungu jala padompak bohi hita di bagas na uli on, na martua on, di bagasan las ni roha. Na parjolo di bapa niba nang di oma, mauliate godang ma tutu dohonon nami tu hamuna. I ma di siala dipangkilalahon hami do antong di na saleleng on, di hasabaronmu, di na laho marburuburu hami, pagodanggodanghon hami. Tarlumobi ma di angka na maniroi hami, mamodamodai hami, ndang marnaloja tutu hamu di na laho pasahat poda tu hami ianakkonmuna. Sai ganjang ma tutu umurmuna. Lam ditambai Tuhan ma di hamuna hahipason, asa tongtong boi tutu hamuna na gabe boi manironiroi hami ianakkonmuna, mamodamodai hami tu joloan ni ari on. Suang songon i ma di haha niba, haha anggi, nang iboto niba. Mauliate godang ma tutu dohonon. Tongtong do tutu di haradionta marnatampak hita dison. I ma di na mangarayahon hita di taon baru, taon na pinasupasuon ni Tuhanta on. Suang songon i ma di hita saluhutna, di bapa, di oma, nang di angka haha anggi. Atik dia adong di angka pangkuling nang di angka pambahenan di pangalangka na sinengaja dohot na so nisengaja, songon na nidok ni angka na tarsurat manang endenta, nang pat, nang tangan, nang mata, luhut marsala do sude. Asa anggiat ma tutu di ari na uli on, asa maaphon hamu ma di angka pambahenan niba na humurang, salpuhon hamu ma i sian bagas rohamuna. Di angka pambahenan nami songon na manalpuhon taon na buruk i, asa taiahi ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari on, songon na mangeahi taon na imbaru, i ma taon na pinasupasuon ni Tuhanta tu hita. Jala asi ma tutu roha ni Tuhanta, asa anggiat ma tutu taon na uli on, taon na imbaru on, gabe taon na uli di hita. Taon pangalapan pasupasu ma on di hita. Sai dipadao Tuhan ma sian hita angka parmaraan ni daging, parmaraan ni tondi. Dipargogoi hita di na laho mangula siulaonta, gabe taon parasian on di hita. Asa tongtong tutu boi hita marlas ni roha. Tu joloan ni ari on marhahipason hita, tarlumobi ma di bagasan las ni roha hita di na mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta. Songon i ma songon hata sian iba. Saulak nai hudok ma di bapa, di oma, di haha anggi niba nang iboto niba. Atik di angka adong na hurang di angka pambahenan, marsimaapan ma hita, masisalpuan ma hita songon manalpuhon taon na boru i. Taeahi ma angka di angka na uli songon na mangeahi taon na imbaru. Huujungi ma di pandohanku, selamat taon baru ma di hita. Songon i ma hatana. Atik di angka sundut na umposo, asa adong songon bekal manang na bohalta, unang gabe songon na maila-ila hita mandok hata sidohononta. Artina tahalashon taon baru i jala tatopoti marsimaapan angka sala hita, atik di angka na adong di angka pambahenan na hurang lobi tu keluarganta, tarlumobi ma di natua-tuanta. Jadi boi do tong mamereng molo angka na marsimatua pe hita, rupani hita laho mandapothon simatuanta, tong do songon i hatana. Boi dohonon, lam martangiang ma tutu hamu asa boi lam buat tusi hami pasangaphon hamu natua-tua nami. Lam tamba bisuk, unang marnaloja hamu di na laho mamuda-mudai hami, tarlumobi ma di na laho mamasu-masu hami marhite tangiangmuna tu Tuhanta. Asa tu pudian ni ari lam tu denggan angka parngoluon nami, dapot na niluluan, jumpang na nijalahan. Jadi songon i ma songon molo adong acaranta taon baru, tongtong mangido iba di hita saluhutna asa unang lupa like, komen, subscribe. Na hurang lobi di angka pandohanku, jumolo iba marsantabi. Tolu hali horas, LB Jaya Kandis. Horas, horas, horas.